Россия телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Эрттен ашхы болсун, студия! Эрттен ашхы болсун, республика! Багъалы къараучула, хар къуру да бизни эрттенги къонакъларыбыз, ингирги къонакъларыбыз да миллетибизни атына махтау келтирген, аны атын махтау бла, сый бла айтдыргъан джашларыбыз эмда къызларыбыздыла. Алайды да, бюгюн да студиябызны къонакълары аллай адамланы бирлеридиле. Бизни миллетибизни ичинде атларын айтдырып, онглу, болумлу джашларыбыз, тири джашларыбыз кёпдюле. Аллай джашларыбызны бири бюгюн бизни студиябызда, кеси къызыл октябрьчы, бусагъатда тургъаны уа Дубайда эмда Краснодарда, къурулуш ишле бла кюрешген Чотчаланы Юсуф. Хош келигиз, Юсуф. Хош болдукъ, сау болугъуз. Эмда миллетибизни ичинде эм уллу эллеге кёп джылланы джууаплы башчылыкъ ишин бардыргъан Эркеланы Эмир. Эмир, хош кел. Студиябызда керти да элини кертилей къалгъан, элин керти сюйген аллай эл башчыла бар эсе, ол Эркеланы Эмирди десек, аджашырыкъ болмазбыз. Эмир, алайды да, бюгюн биринчи сёзню къонагъыбызгъа берейик. Юсуф, туугъаныгъыздан, ёсгенигизден бизге къарагъанлагъа ол сейирди деп акъылым алайды. Бир хапар айтсагъыз, къайда туудугъуз, къайда ёсдюгюз? Багъалы миллетим, сизге уллу салам береме. Туугъан джерим Красный Октябрьда туугъанма, Уллу Юйдегиде туугъанма. Атамы аты, тукъуму Чотчаланы Хусейн, Айыпны джашы эди. Анамы аты, тукъуму Шыдакъланы Зоя, Джагъапарны къызы. Бизни юйдегиде беш сабий бар эди. Эки джаш бла юч къыз. Мен юйню эм гитчесиме. Джашагъан заманыбызда биз татлы джашай эдик. Ёсген заманыбызда, къайдам, бир-бирибизни ангылагъан, тутхан, адетде, намысда ёсдюрген. Бизни юйдеги гитчеликден да намысда, иманда ёсгенди. Биз диннге ол кюнден биринчи кёргенибиз тюлдю. Туугъан кюнюбюзден бери анабыз намазлыкъны къоймагъанды, къарт атабыз Къуран окъутханды миллетге. Къралны къыйынлыгъын да кёргенди аны юсюнде. Динин къоймагъанды, окъутур ючюн Къураннга адамланы да къоймагъанды. Ол аллай юйдегиде ёсгенбиз. Бюгюнлюкге джашай келгенде миллетибизни кёп зарауатлыгъы барды. Барысын билирча, кёрюрча, музейигизге къарачайлыланы кёчгюнчюлюклерине уллу картина Квашура джазгъанды да, аны кёп болмай бергенбиз. Аны да, Аллах айтса, аны ызындан да талай затла этер муратыбыз барды. Джашай келгенде адамны акъылы кючлю бола кетеди. Мен кесими заманымда аскерден келгенден сора Краснодаргъа окъургъа кетгенем, анда юридическийни бошап, анда къалып кетгенем. Андан сора джашай келгенде Дубайгъа кёчюп, анда джашайма, анда ишлейме. Заманым болса, джай болса, эслирек болады да, Краснодаргъа келеме. Джамагъатымы унутмайма, Аллах сакъласын. Бюгюн сизден багъалы миллетим джокъду. Эм сюйген эркин миллет къарачайды. Алай болса да, джетмеген затларыбыз барды, аны джетдирирге умутум барды. Энди алайдан ётюп кетдик. Окъугъаныгъызны, не зат билим алгъан эдигиз окъугъан заманда? Мен юридическийде окъугъан эм 5 джыл, аны бошап, андан сора мен ол ишге къатышмагъанма, кеси ишимде, кесиме иш къурагъандан, ол ма ол кюнден бери да бюгюннге дери кесими ишими бардырама. Энди аллай айтыу барды, узакъда болса да, тыш джуртда болса да, джюреги Къарачай бла биргеди деп. Аллайын, джюрегигиз Къарачай бла бирге болгъанын сиз ма бу миллетигизге бла байламлы эгеч-къарнаш тутханыгъыз, тенглик тутханыгъыз мында, ата джуртугъузда, ол белгили этеди. Эмир, энди бусагъатчыкъда айтырыбыз келеди. Кёп болмай республикабызда, аны тышында да бек уллу ачыкъ турнир болду. Ол турнир миллет тутушдан болду. Чотчаланы Магометни сыйына аталып. Ма бу турнирни юсюнден не зат айталлыкъса, не эсигизге келди быллай турнир этерге? Ма Юсуф, Аллах саулукъ берсин Юсуфха. Былай къарнашымы атын бла бир атап, къайдам, миллет да бир болур эди, къайдам, тыш миллетле келселе, ала да къошулур эдиле, къайдам, бир-бирибизни таныр эдик, бир-бирибизни билир эдик деп, этейим былай турнирлени да. Биз да арабызгъа кёре болушдукъ, баш этдик. Ма тюнене этгенле да, Кабардино-Балкариядан, даже Дагестандан да, Аушугерде болгъан адамла, чеченле, дагестанлыла, анда хапар эте эдиле. Былай къарачайлыла Октябрь элде былай болгъан деп, сейирсинме айта эдиле деп, Октябрьдан анда бир джаш барды, ол айта эди. Къайдам, этди да, аны магъанасы мен анга кёре, къайдам, чынг, къайдам, къарнашына Аллах сууаплыгъын берсин. Амин. Аллах ёлгенлени барын да джандетли этсин. Амин. Сора сагъатда заман тюрлю болгъан. Ёлгенин табаралла, башха табаралла. Ала бары, къайдам, уллугъа сый берген, адамланы бир-бирине тюбетген, къайдам, гитчеге, уллугъа сый берирге юйретген, бизни кесибизни къарачай адетлерибизни тутдурургъа деп этген деп турама Юсуф ол джумушну. Аллах этгенин ма сууаблы этсин. Болгъан бек сейирсинип къарадыла. Болгъан бек разы болуп кетдиле. Ма Юсуф да, эгечлери да, бары да Аллах разылыгъын тапсынла. Миллетни бек къууандыргъанла. Энди аллай айтыу барды, адамланы ичинде, былай, кеси арабыздан кетсе да, замансызлай, ёлюмсюз этип, аны аты ёлюмсюз болур ючюн, быллай турнирле, мени акъылым бла, бек керекдиле. Не ючюн десенг, бара баргъан заманда джаш тёлю да былай эслерине тюшюрселе, кимни аты бла эди быллай турнир деп. Аны айтханым, не бла кюреше эди сизни къарнашыгъыз? Къалай эсигизге келди быллай турнирни къурап этерге? Мени къарнашым кюрешмеген зат къалмагъанды дунияда. Мен айтырым джангыз бирди: тирилиги, болуму, джитилиги, акъыллылыгъы. Мен аны къатында джукъ да тюл эм. Кёп затны акъыл бере эди. Мен айтхан сёзюне да бюгюн ангылай бара болурма, тюзюн айтыргъа, теренден ангыламай эм. Аллаху Тагъала кеси сюйгенин дженгилирек ала болур. Ёлгени болмагъан джокъду, Аллах ёлгенлени барысын да гюнахларын къурутсун, джаханимни отундан Аллаху Тагъала сакъласын. Къыямат кюнде да джарыкъ бетден тюбеширге Аллаху Тагъала буюрсун. Къарнашым тири эди, джетген джеринде ишин битире биле эди. Къалай айтайым сизге, юйдегисин джангы къурагъан эди, сабийлери джангы къуралгъан эди. Ишлеген джери да, сизге айтыргъа, Узбекистанда 3 джылны анда ишлеген эди. Андан сора аскерге кетип, аскерни бошап келгенден сора, бюгюн сёзюн айтыргъа, предпринимательство деген сёз барды, аны бла кюреше эди. Джити эди, залим эди, акъыллы эди. Ну, мен айтханым, бюгюнлюкге ол къарнашым мени къатымда болса, мен Россияны алчыларыны ичинде сюелир эм дейсиз. Сау болугъуз да къалыгъыз, сиз тюз сёз айтдыгъыз, о. Аллах джандетли этсин. Энди турнирни юсюнден айтхан заманда, бусагъатчыкъда анда хорламлы болгъанланы айтыргъа тыйыншлыды. Анда хорламлы болгъанланы ичинде айтырыбыз келген, багъалы къараучула, миллетибизни Эресейни тап тыш къралында атына махтау, сый келтирген аллай джигит джашыбыз барды. Аны аты Боташланы Арафат деп. Арафат ма аллай ариу саугъаны, ма аллай уллу саугъаны алып, миллетибизге энтда да бир кере джигит болгъанын да, джити болгъанын да, кючлю болгъанын да кёргюзгенди. Бусагъатчыкъда уа, багъалы къараучула, ол турнирден репортаж къурагъанбыз, анга къараргъа чакъырабыз. Тутуш бизни миллетде эртдеден келеди. Миллет тутуш бизни халкъыбызгъа бек келишеди. Нек десенг, таулу джерде чыныгъып ёсген джашла керти да къарыулу, кючлю боладыла. Спортну ол тюрлюсюнден бизни джигит джашла бурундан да уллу джетишимле кёргюзгенлей келедиле. Бу сагъатда да ол спортчуланы ызлары бла баргъан белгили тутушуучула бизни миллетде кёпдюле. Халкъыбызны ариу эрттеги адетлери унутулмаз ючюн, миллет тутуш джашнар ючюн, унутулмай барыр ючюн, аны джангыртыу иннет бла эришиуле болдула. Ала Къарачайны эм уллу эллерини бири Къызыл Октябрда ётдюле. Аны кеси Къызыл Октябрчы Чотчаланы Юсуф къарнашы Магометни сыйына атап ётдюрдю. Ол талай джыл мындан алгъа арабыздан кетген эди. Магомет джууугъун сюйген, тенглик тута билген, къартха сый бере билген, джаш адамланы кёлтюрген болумлу джашланы бири эди. Ма ол джашны аты бла бардырылгъан эришиулеге сыйлы ёчле салыннган эдиле. Бу эришиулеге бютеу Шимал Кавказны кёп кючлю спортчу джашы къошулгъан эди. Сау болсун муну этген джашха, къарнашына этеди. Ну, къарнашына дейбиз да, къарнашыны юсюнден башха тюрлю этерге болур эди, но бюгюн миллетге да этеди. Ма бюгюн сууаплыкъ аны аты бла этеди да, ол сууаплыгъы ма аны къарнашчыгъына болмай, болгъан миллетлеге барына да, барына да ма аны сууаплыгъы джетсин, ма аны немеси джетсин. Аллах разы болсун джашха да, аны ёсдюрген, неме, атасына, анасына да уллу, бек аман сууаплыкъ, бек аман уллу бюсюреу. Аны юсюне элине да, миллетине да бюгюн уллу байрамды. Магометни биргесине окъугъанла, джууукъ, тенг да аны къуру да джылы сёз бла сагъынадыла. Таный эм Магометни, бир да бек ариу таный эм. Бек ариу халиси болгъан, джумушакъ адам. Орамгъа чыкъса, хоншулагъа берекет салгъан адам, джыйыннга барса, джыйынны къууандыргъан адам. Бир да джумушакъ, иги адам эди. Таный эм, лично таный эм, Аллах джандетли этсин, харип. Бек иги адам эди. Эришиулеге келгенлени арасында сыйлы къонакъла, атлары дуниягъа белгили Олимпиада оюнланы хорлагъан тутушуучула Калой Картоев бла Абдулрашид Садулаев бар эдиле. Белгили рекордсмен джашыбыз Ёзденлени Марат алагъа сыйлы саугъа берди. Абдулрашидге къарачай порода атны бериб, къарачай къонакъбайлыкъ эте билгенин, келген къонакъгъа сый бергенин кёргюздю. Тутушну, орусча айтсакъ, легендасы, дунияны миллет тутушдан беш къат чемпиону Акъбайланы Ренатны аты ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдю. Ол да бу эришиулени къарачай миллетге уллу магъанасы болгъаныны юсюнден айтды. Энди Красный Октябрь бу чынг уллу, чынг эски къарачай эллени бириди да, сора бу элде быллай иги зат этиле тургъаны, ол бек уллу миллетибизге юлгюдю. Ма былайда болмагъан бюгюн спортсмен джокъду. Ма ёсюб келген сабийле аланы кёреле, ма бир къараб турабыз да, келиб бары да картха тюшеле, баш этеле. Ол ёсюб келген сабийлеге тамбла спорт бла кюреширге бек уллу белгиди. Магъанасы бек уллуду, ма бу этиле тургъан немени. Къуру ма алайда ол ишиндегилеге къарагъанма да, ол тик этилиб тургъанланы. Джашла, машалла, бек кёб къыйынлагъа киргенди, Аллах этген къыйынларын сууаб базманларына джазсынла. Ну, аланы къыйынлары миллетге бек уллу магъанады. Ма быллай бир джылгъа талай зат этиле турса къарачай элледе, ол бек уллу юлгю боллукъ эди ёсюб келген сабийге, аракъыдан, тютюнден, наркоманиядан тыйылыргъа бек иги боллукъ эди. Эришиуле уа мийик дараджада башландыла. Бир-биринден кючлю тутушуучула бир-бирлерине ал бермезге кюрешедиле. Алай а эм кючлюле ахырында белгили болдула. Биринчи оруннга ие болгъанла 100 000 сом ачха бердиле. Ала Батчаланы Роберт, Наутдинов Руслан, Лайпанланы Ислам, Татаркъулланы Азамат, Эдиланы Расул, Муссалайланы Арсен, Къобанланы Руслан болдула. Ала бла бирге хорлагъанланы тренерлерине да ачха саугъала бердиле. Машина саугъа уа ахырында кимге тюшерикди деб, келген адамла бек сейир эдиле. Абсолютный чемпион атха уа миллетибизни белгили кючлю спортчу джашларыны бири, спортну устасы Боташланы Арафат ие болду. Чотчаланы Хусейни джашы Магометни сыйына аталгъан турнир Къарачайны тарихинде къалырча бир кючлю, ариу болуб ётдю. Быллай турнир арабыздан кетген Магометни аты ёлюмсюз болгъанын билдиреди. Миллетибизни тутушун мийикликге чыгъарады, ашхы адетлерин джангыртады. Эмир, энди бирикдирген миллетлени, аны тышында спортчу джашлагъа джол ачхан турнир аллай затланы бириди. Къалай ётгеннге санадынг ма турнирни? Энди турнир, ма келгенле бары да бек сейирсиниб кетдиле. Бек, къайтырыкъма, уровень бек кючлю эдиле. Къайдам, ма бизден бар эдиле, Дагестандан бар эдиле, чеченле бар эдиле, Кабардино-Балкариядан бар эдиле, Краснодарский крайдан бар эдиле, Ставропольский крайдан бар эдиле. Бары да келгенле, ма, особенно бу Кавказдан келгенле, Дагестан бла чеченле, биз последнее время былай джукъ кёрмеген эдик деб, бек сейирсиниб, къайдам, ма Юсуфха да, миллетибизге да, элибизге да бек сый бериб кетдиле. Быллай затла этилсе, миллетинге, къайдам, элинге иги айтылса, джюрегинг да уллу болад, кёлюнг да иги болад, къууаннган этесе, иги айтылса. Аман айтылса уа, киши да сюймейди да. Ма Юсуф сау болсун. Къуру кесини да, къайдам, тукъумундан сора да, элибизден сора да, саулай миллетибизни да, былай айтайым сизге, къалгъан миллетлени ичинде сыйын бек ёрге чыгъарды. Аллах ма миллетибизге аллай насыб берсин. Хаман да игилик бла айтдырыб, кесин турур кибик Аллах этсин. Къаллай саугъала бар эдиле анда? Анда, ма, эшитген да болурсуз, абсолютный призге машина эди, Лада Гранта. Биринчи орун алгъаннга 100 000 сом, экинчиге 50 000 сом, ючюнчюге 25 000 сом эди да. Дагъыда приз этиб, къайдам, за лучший бросок, за лучшую технику деб, алай салгъан эди. 10-шар минг сом. Андан сора судьялагъа, то есть судья дейме, биринчи орун алгъан спортсменлени тренерлерине да 10-шар минг сом неме чыгъаргъан эди Юсуф да. Дагъыда ма бир Кабардино-Балкариядан джыгъыша эди. Бир джаш былай бир огъурлу, айтырыкъма, былай бир благородный джыгъыша эди да. Кел, шо ма мынга да бир приз чыгъарайыкъ деб, анга да тыш миллет болгъан ючюн, сора тыш миллетни чакъырсанг, сора къонакъ да къууанса кет да, кес-кесин этмели деб. Ма анга да, къайдам, бир тюрлю бир саугъа этген эди. Дагестандан келген джашлагъа да, алагъа да бир тюрлю саугъа этген эди. Барын да былай, къайдам, чегенлерине къыйналмазча, къууанырча этген эди да, бары да бек разы болуб кетген эдиле. Юсуф, энди сиз узакъда болуб, кёре болмазсыз, огъесе интернет бла кёре эсегиз да билмейме, бизни спортчу джашларыбызны тутушханларын, былай, къайдам, къалай кёрдюгюз? Аллахны разылыгъы болсун барысына да, келдиле. ол кюнню кюн этген ол жашла болдула. Биз жукъ да тюлбюз, аны къурагъан, анда жыгъышханла, Аллах саулукъ берсинле, не муратлары бар эсе, кёзлери бла кёрюп, къоллары бла тутаргъа Аллаху Тагъала буюрсун. Амин. Мен тилеригим жангыз бу тутушну, былай къалай айтайым, энгишге тюшюргенле да, унутулуп баргъан зат болуп, бу сора молодёжну ичинде да спортха уже къатылмай, къайдам, тюрлю башха затлагъа къошулгъанларын кёрюп, аны ыразылыгъы ючюн былай, къайдам, бу бар да, булгъусу, бу жугъум болур, хуржунума бу салыныр деп, бери бир къайтырма элле деп, ол мурат бла этген эк. Жыйылгъан жашлагъа барысына да Аллахны ыразылыгъы, аны этгенлеге да, болушханлагъа да Аллахны ыразылыгъы. Мени жугъум алайда уллу мен этгеним болмагъанды. Барысын этген ма тамадабыз эмир этдирди. Тутушханла сау болсунла, бек ариу элле. Шыдакъланы Расул деп кеси бизни элибизни ичинден, тюзюн айтыргъа, праздникни праздник этдирген ол болду. Сау болсун. Арафатха да Аллах саулукъ берсин. Экиси да праздникни праздник этген болдула, кёргюзтдюле. Миллет жаратды. Андан къалгъанын миллет кеси, ыразылыгъын кеси билир. Биз, къайдам, къарыуубузгъа кёргенин этдик. Ол биринчи кере болгъанды, ансы жылланы ичинде, Аллах айтса, мындан ары да этерге муратыбыз барды. Сау-эсен жетсек, Аллах буюрса, сизни да чакъырырбыз. Сиз да, Аллах айтса, мадарыгъыз болса, келирсиз. Ну, жыл-жылны ичинде муну жаныбыз ичибизде сау болса, этер муратыбыз барды. Миллет тутуш унутулмаз ючюн ата-бабаларыбыздан келген тутушду да. Сора аны себепли, мен ангылагъанча, къуру тутушханла болуп къалмай, къарагъанлагъа да ол бек сейирди, тансыкълайдыла деп акъылыбыз алайды. Энди соруубуз, бери келсегиз, не бла кюрешесиз? Былай ата-бабагъызны жеринде, туугъан элигизде не бла заманыгъызны ашырасыз? Къалай сюесиз олургъа? Бери келсем элге, къалай айтайым, миллетибизни, кесибизни хоншубуз, тийребиз барды, къалай айтайым, барысы бла тюбешебиз, кёрюшебиз. Аллах саулукъ берсин барысына да. Динге, иннетге къайтырларын излеп, къалай айтайым, миллетибизни былай бир динге, бир кереге динге къайтса, андан кючлю боллукъ болмаз эк деп, мени акъылым алайды. Я Аллаху Тагъала, бу бара тургъан къазауат да бошалып, барыбыз да бирге сирелип, бирча дин этерге, къайдам, орус орман да бизге да къошулуп, барыбыз да бир иннетде болургъа Аллаху Тагъала буюрсун. Элге келсем, жангыз, къалай айтайым сизге, не уллу жокъду, меннге не гитче жокъду. Таныгъаныма да кёрюшеме, билмегениме да кёрюшеме, билгениме, сыйлагъанымы да, сюйгениме да кёрюшеме. Къайдам, Аллахны ыразылыгъын алама барысын да. Адамны бир кюн сауу, бир кюн шауу, къачан кетерин киши да билмейди. Иманы болгъан адам ангыларгъа керекди. Жашагъан жашауунда ангыларгъа керекди. Кече жукъласа, эртденбла чыкъмай къалгъа боллукъду. Сора адамдан ыразылыгъын алып жашагъандан уллу насып жокъду. Таулагъа солургъа барамысыз? Эм сюйгеним олду, заманым жетмейди ансы. Архыздан бек сюйген жерим жокъду. Сизге айтыргъа, историяны, Архызны историясы алгъынча белгили артына дери ачылмагъанды. Барып талай адамгъа да тюбедим. Барысын айтып барсам, сиз меннге муну къайгъыланы нек жюрютеди деп сагъыш этерге да боллукъсуз. Аны жангыдан раскопкала этдирип, керти учёныйле бла къагъытланы чыгъарыргъа, олду муратым ближайшее время. Аллах айтса, анга да къайгъырып турама бюгюнлюкге. Ол да жетип къалыр, Аллахны буйругъу уллуду. Аллахдан тилек тилесек, хар нени къабыл этсе, ол да битип къалыр, Аллах айтса. Энди бизге келген къонакъла да, ол адетди, бизни къараучуларыбызгъа, ёсюп келген жаш тёлюге, къарачай миллетибизге саулай къаллай алгъыш сёзюгюз барды? Дунияны ичинде Аллахдан сюймеклик келгенден уллу байлыкъ жокъду да. Я Аллаху Тагъала, миллетибизни, бизни къралны ичинде жашагъан миллетлени, бизни миллетни юсюнде, я Аллаху Тагъала, сен огъур бла, насып бла жашаргъа, Аллаху Тагъала, сен буюр. Хар юйдегиге, хар юйдегиге сабийинден къууанып, сабий эшикге чыкъса, ингиринде ызына къууанып къайтыргъа, я Аллаху Тагъала, буюр. Аталаны, аналаны сабийлери жыламукъ чыкъмасынла. Бизни миллетибизни ичинде жашагъан къартларыбызгъа сый берип, аланы сыйларын кёрюп жашаргъа кёп жылланы Аллаху Тагъала буюрсун. Сизге да Аллах разы болсун. Сау болугъуз, эсен тюбешейик. Сау болугъуз, Эмир. Мен айтайым, энди ма Юсуф айтханлагъа къошулама. Аллах, къайдам, миллетибизге да, къралыбызгъа да тынчлыкъ берсин. Къайдам, бир-бирибизге сый берип, бир-бирибизни сыйыбызны кёрюп, жашар насыпны Аллах берсин. Амин. Эм бек тилейме ма сагъатда ёсюп келген молодёжубузгъа, кесек бу виртуальный мирни къоюп, интернетни къоюп, атасы, анасы, уллу айтханлагъа, къайдам, учитель айтханлагъа тынгылап, кесибизни, биз къарачайлыбыз да, кесибизни адетлерибизни тутуп, кес-кеслерине сау къаллыкъла бла къарачайлы иги адамла кёреме деп. Хар поведение бла айтыр насыпны Аллах берсин. Амин, Аллах. Сиз да кёп джашагъыз, сау болугъуз. Дагъыда къошарчыгъым барды, ма Юсуф къарнашыбыз, айтмагъаныбыз бир янында, Афганистанда этген службу да. Кеси да ма афганецди. Аллах джашды. Аллах разы. Аны айтмай къойгъанбыз да. Андан барып, ма сау-эсен келип, элибизде саугъасын да, аны за отвагу, несе, бар эди медали да. Анда да иги неме этип келген эди, аскерде этип служить. Ма муну юсюнден ата-ана ауушханла, тилерим, Аллах алагъа джандетли этсин. Амин, Аллах, Аллах. Айталла пенделе, ызындан иги сабийле къойсала, ол да эм бек саугъа дейле. Къайдам, бек иги джаш эгечлери да, кеси да бек иги адамла къойгъанла да. Аллах хар юйдегиге да ма быллай бир джаш буюрсун. Аллах разы болсун. Афган къазауатдан да ма сау-эсен къайтып келип, бюгюнлюкде туугъан джерине, миллетине болушургъа Аллах алай буюргъан болур эди. Мындан ары сизге, Юсуф, къайда айлансагъыз да, тыш къралдан болады, миллетигиз бла бирге болуп, миллетигиз да сизни унутмай джашарча, Аллах сизге кюч, къарыу, насып, саулукъ да берсин. Сау болугъуз студиябызгъа келгенигизге. Аллах разылыгъы болсун. Багъалы къараучула, эртте заманладан бери да джигит спортчу джашларыбыз бурундан да атларын махтау бла айтдыра келедиле. Бюгюнлюкде да ол адамланы ызлары бла баргъан джигит спортчуларыбыз бизни миллетибизде кёпдюле. Анга шагъатлыкъ этди ма кёп болмай турнирде хорлагъанла, абсолютный весни хорлагъан, машинагъа ие болгъан Боташланы Арафат. Ма ол эки джигит джашыбызча, миллетибизни ичинде юлгюге турурча джигит джашлары миллетибизни, Къарачайны да кёп болсунла. Амин. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.